Una sola rana contiene suficiente batracotoxina para matar a 10 adultos. La rana dorada venenosa es considerada el animal vertebrado más tóxico del planeta. Su nivel de toxicidad supera al de la mayoría de las serpientes. Su piel segrega una neurotoxina extremadamente potente llamada batracotoxina, capaz de matar a varios adultos con solo un roce. Es curioso, no nacen venenosas, obtienen su toxicidad de su dieta natural en la selva, principalmente de ciertos insectos.